ndi niiteka n'umunezero nsubire ngusuhuze usuhuze nkuha kaze nshuti mu wacu wobandanya kubana natwe ngaha no mbonesha kure igushikiriza amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu ciza cu Burundi ndetse no hakurye imbibe z'igihugu cacu mu yandi makungu ndaguhaye kaze ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye n'aho dukurikira uherereye kuri uwo munsi wa gatatu igenekerezo rya mirongo ibiri n'indwi z'ukwezi kw'icumi na umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu utegerezwa gusa gufyonda sabone cange sabuskraibe nabo utarafyonda ko hamukabandanya ushikirwa nano makuru umwanya ku mwanya kandi ku gihe byose uko byakabaye ku wa mirongo ibiri na gatandatu kigarama bibiri na cumi na gatanu hafi isaha indwi z'umurango jasipa arakaza yitavye umubonano wa Emmanuel Niyongabo ngabo yahoze ari mu sitaneri wa cibitoke mu cibitoke ya bujumbura akaba n'indaherezi y'iperereza jasper yafata ko emmanuel imyonga hari umugenzi ntiyaziga ko yomugirira nabi naho yaramufa ko amakuru ateye ubwoba yagiye asezeye umuryango awubwiye ko aca agaruka mu kanya gato imyaka umunani iraheze atagarutse uko nyine niko na sekuru wa jasper arakaza yari yitabye abakuru bamutumye ko kwikomine mu mwaka w'igihumbi kimwe mu mw'amajana icanye mirongo irindwi na kabiri hanyuma ntiyagaruka na sekuru yari yavuze nk'uko nyine ngo aragarutse none haciye imyaka mirongo itanu n'umwe hadasubiriye kuboneka by'ukuri jasper arakaza ninde jasper arakaza mutakura, mazamezi, chane, yari umusore w'imyaka mirongo itatu wo kumutakura mu gisagara ca bujumbura yari amaze amezi makeyi cyane hagarutse mu burundi inyuma y'imyaka cumi yari yabaye muri afurika jasper arakaza ntiyabazwa ivya politike igihe agarutse mu burundi ntiyari uko abantu bagiye barahinduka no bipanze ku mvo za politike yari yavuye mu burundi mu mwaka na gatatu asiga abantu barabana ku mazuru yagarutse asanga bagenzi biwe benshi baragiye hanze amacakubiriy'amoko atakivugwa ahubwo abantu basigaye bagabura bafatiye ku byiyumviro bya politike jasper yari yariyepfuza kuba umugenzi wa bose ntiyashaka kugira aho ahagaze mu bya politike abamusabye kwinjira mu mboneragure yarabankiye n'imyiyerekano yo kwiyamiriza ikiringo ca gatatu cya nkuru nziza ntiyigeze ayitaba n'ahababankiye iwe ku mutakura bo bayitabye ku bwinshi jasper yari umudandaza yitwararitse akazi kiwe yemirije gushinga urugo ntiyashaka kuja mu mpari za politike umugoroba ugeze jasper arakaza yakunda kuja gufata agacupa ku kirabo panda muti cari ku ibarabara rya cumi na gatanu ikirabo cya musitani ribakomine nshibitoki yico gihe emanweri niyo ngo abonye ne icyo kirabo cyahavuye cimurirwa mu kamenge jasper arakaza yari umutezi w'inkuru cyane yari umunyamahoro ubimuha kuba umugenzi akomeye wa musitaneli emanweli niyongabo ku buryo jasper yari ko apanga no kumugira umuhagarikizi w'ubugeni bwiwe pare de mariage jasper yavuye aba n'umugenzi w'abandi bagenzi ba Emmanuel niyongabo abo ni nka na koroneli feredi nduwimana na Brigadier juma bose bahurira muri Cakirabo. jasper yahemukiwe n'umugenzi imbere y'uko haba irengero imigenderanire ya jasipa arakaza na emanuele niyongabo yaratosekaye gato hari gerenade yatewe mu kirabo kata mutipanda mutiyicaye emanuele niyongabo mu kamenge ibyo byashyitse haciye akanya jasipa arakaza hasohotse ikirabo kuba jasipa ari umunyamutakura akaba yari yaranze kwinjira mu mbonerakure akarahira no kumufasha guperereza urwaruka rwo kumutakura byatumye emmanuel niyo ngabo yikeka ko jasipa arakaza yarerekeye abategeye iyo girinade jasipa yarababaye cyane kubona umugenzi wiwe amwiyumvira gutyo niko gusaba ko bobonana bakavugana hanyuma bakavugana hanyuma bagasubiza hamwe imbere yo kwitaba emmanuel jasper yarabibwiye umuryango bose baramwihaniza iyo migenderanire yakomeza kugiranira n'abantu nka emmanuel ndetse n'abagenzi biwe bari bazwi mu bitameze neza jasper we yavuga ko hata kibazo bamuteye kubera bamuziko adakeneye kwivangana politike imbere yo kujya ku kirabo ca emanueli mu kamenge jasper arakaza yarahamagawe inshuro zibiri na na koroneli furedi nduwimana umuryango wasigaranye ubwoba ariko jasper yari yababwiye ko bohumura aza kuguma abaha amakuru Jasper yapfuye gushika ku kirabo ab'iwe baca batangura kubona inyandiko yiwe ihindutse muri mesaje niko niko gukebwa ko bamwatse telefone abanyuma babonye Jasper arakaza bavuga ko yari mu kirabo cya Emmanuel niyo ngabo aboneka ko abuze amahoro aho yari yicaranye n'abagabo babiri bavugwa ko bo bari abakozi biperereza mu nyuma yahavuye yinjizwa imodoka ivugwa ko yari iya olivier n'ibitanga yatwara iperereza mu ntara ya murambya olivier n'ibitanga yaravuzwe kenshi mu byashikiye abandi bantu bagiye bafatirwa mu kamenge bakaburwa irengero kuva uwo munsi hafatirwa muri icyo kirabo jasper arakaza narasubira kuboneka umuryango wa jasper arakaza waracumbukuye waracumukuye cyane jasper arakaza hamaze kuburwa irengero ntacu umuryango utakoze ngo umurondeze niho haduka abakozi b'iperereza batangura kwemera ko bofasha umuryango kumenya aho uwabo afungiwe abo bose baguma basaba amahera kugira babikore ku buryo bivye uwo muryango amafaranga arenga miliyoni indwi n'ibihumbi magana indwi y'amarundi mu nyuma hakurikiye iterabwoba ridasanzwe ku muryango wa Jasper umuryango urateba urahebura ko utazusubira kubona jasper nta mwaka urahira umuryango uhisemwo kuganduka ku mwana wabo abanyuruje Jasper arakaza ntibigeze bakurikiranwa nyamanyweri Niyongabo ngabo ntibigeze abazwa iyo yashize Jasper arakaza kuva kuwa wa mirongo ibiri na gatandatu z'ukwezi kwa cumi na kabiri bibiri na cumi na gatanu imana yo ikora ibyayo inyuma yo gutakaza ubusitani bwacu ibitoki mu ntara ya bujumburamiri no guhemukira umugenzi Emmanuel yateye yibagirwa gahoro gahoro arahava aragwara cyane arabura gitabara uyu mwaka Emmanuel yarasandabiye reyeto na koroneli frede indi w'imana ni we wundi azi byinshi ku byashikiye jasipa arakaza ariko na we nyine ntiyigeze abazwa kugeza ubu haracari intwazangabo mu gipolisi cy'uburundi yagiye haravugwa mu mabi hatandukanye tumuheruka hakorera igipolisi mu ntara ya cibitoke olivie ni ibitanga na we ntacu ntaco yigeze abazwa ku kijanye n'iyo modoka yiwe yoba yarajanye jasper harakaza kuwa kuba mirongo ibiri na gatandatu z'ukwezi kwa cumi na kabiri bibiri na cumi na gatanu olivier n'ibitanga aranakwiriye kubazwa impamvu imodoka yiwe yanyuruza abantu mu kamenge kandi we yakorera mu zindi ntara inyuma ya murambya olivier n'ibitanga yarakoreye iperereza i Karusi mu kirundo ndetse n'ingozi aho yaciye hose olivier yaravuzwe mu mabi menshi cane harimwo kunyuruza abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakaburwa irengero olivie ni ibitanga ni umwe mu bakozi b'iperereza bari batinyitse rwose mu kiringo cya gatatu cankuru nziza kuva muri mukakaro bibiri na mirongo ibiri olivie ni ibitanga ni buramatari w'intara ya rutana inkuru ya Jasper inkuru ya Jasper arakaza irababaje cyane ni inkuru y'umusore w'umunyamahoro aterekwa politike agashima kuba umugenzi wa bose mu gihe kitoroshe birangira ahemukiwe nabo yafata nk'abagenzi inyuruzwa ryiwe ryasize agahinda agatotezo n'intunu mu muryango igihugu yakunda caramuhemukiye nticabaza iyo yajanywe nk'uko byagendeye sekuru mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo indwi na kabiri ngaha rero hakaba ari naho nsoreje ino nkuru ibabaje ya jasper arakaza utegerezwa gusa kubandanya ku bana natwe ndakwifurije kubandanya uraroranirwa mu ko urarangura ndetse yewe n'ibyo utegekanya kurangura icyo utegerezwa gusa ni ukumanuka munsi y'ino videwo hamwe ugafite y'ijambo isange tv hari abahanditse ijambo sabone cyangwa se sabusurayibu nawe utarabyonda ko nta mubu duhaye inerano yawe yo kujya turakuronsa amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushyikiriza binyurenga kuri mbonesha kure imwe rudendeye ibigutohoreza hano ikabigushyikiriza byose uko byakabaye kamwe ku kandi mu buryo butosoye kandi butomoye hatana kamwe kavuyemo ndakwifurije rero kubandanya uragira iminsi mikuru myiza ndetse yewe no kubandanya uraruranirwa muri ibyo byose ko urarangura ndetse yewe n'ibyo utegekanya kurangura imana ikomeze iguhezagire